Joto no sarui kaham, Bru Sahitya Academy bai khe ye nrao no kabo yagmo bai, chini kabo mung no khna ye, tini yo ro wo chini khaphang ni kauma, Bru ni khaphang ni kauma no, ha manang ni brouh rao ni thing yo saihma ni hing chung je sungsalaimo, bo press meet wo nrao phai ye souhphaimo ni baoh panda wo nrao joto press media rao no bari khe khakchangmo yaphai ou. Tini yo chung bari khe kha kaham yaphai ou, chini bo thanngnai 13 tarik 7 mas 2023 wo Tripura Legislative Assembly yo, Assembly ni keha session wo Bru rao gbangma bosi skang wo Kaubru le Bru rao ni kau se hing ye saingsa ye phai mi. Abo saingsa ye phaimo no taklai assembly session no khe chini bromnang Honourable MLA Shri Pramod Reang bo issue no assembly yo raise khe ha, akhe gbangma kauma lama brao salai ha assembly ni bsing yo. Aro wo Doctor Manik Saha chini taoh wo bortoman ni Chief Minister bung pho no gbangma kau sakhlai ha. Abo ni loge yo issue jehetu keha discussion point ong ha ba ong khe, Leaders of Opposition ni Honourable MLA bromnang Animesh Debbarma pho no abo Kaubru saingmo no tui ye alochona khe mani keha opportunity bung mai ha. Moi joto no gbangma kau je kuno babe yo je brekhe kthamo dei khe kau salai ha. Ong mi assembly bsing yo joto tongnai chini Honourable MLA, Honourable Minister rao no Bru Sahitya Academy ni ong ye bari khe khakchangmo yaphai ou. Assembly yo bodei khe ye minister rao, MLA rao, akhe opposition leader rao Kaubru no mairi mani panda wo gbangma alochona khepai pore yo phathar ni brouh rao, mane citizen rao, Tripura citizen rao, bono some extent wo confusion onglaimo ni baoh ye je jan jani brekhe ye gothe brao sasu saphihlai phrung. Brao ni saphihlaimo point khe bodei je bo Kaubru ba chini Kaubrouh bai, akhe Kaubrouh ni bsing ni keha kau slei. Brekhe mi Bru rao ba Kaubru no Kaubrouh ni phathar wo thanng ni hing ye saohthaihphi tong. Hingmo ma khe brouh rao ni keha saphihmung ni agenda, saphihmung wo keha agenda ong ye tong ou. Bo agenda no chung Bru manang ni baoh ye kau sainai rao, Bru Sahitya Academy rao, bono chung joto ni buskang wo clarification tuibi mchu ou. He, bo kau le thik no je sasu le solaimo tong ou, sasu se chini solaimung wo. Tma ong mi abo solaimung khe chung joto silai ou je, Kaubrouh rao, akhe Kaubru rao, brao pho, Bodo branch of Tibeto-Burman ni phaikhlaimo dei yo, Sino-Tibetan linguistic family ni keha, Sino-Tibetan linguistic family ni keha dol ongmo dei, samoha le chung solaimo no tong ou. Abo solaimo wo chini India ni gbangma communities akhe language group ni bsing yo chung nuhmo rao khe, jemon Hindi bai Urdu rao pho brao pho sasu le solaimo rao chung nuhlaiphi ou. Uriya bai kau uaingsa Bangali, Bengali, bo pho samoha le solai ou. Abo ni loge yo Assamese bai Bengali pho chung solaimo rao nuh ou. To bo chini solaimung pho abo brao solaimung chouh se. Sulai nai ming khe brao ni solaimung bai chini solaimung sulai nai ming khe chini se Kaubrouh bai Kaubru solaimung se taoh sisa solai ya ma le, bangkuh ou. Bodei khe se chini solaimung wo tong ou. Ongba ye chini solaimung le, solaimung ni percentage le bang ya. bodei khe ye bchi kromo brouh rao maha masu gbangma je bini gothemo dei khe ye chini Kaubru saingmo wo sasoinglaipai ye tong ou. Himba brao sasoingmo no chung brao no bul hing ye chung choung ya, brao le lack of clarification nang mi sei, akhe chini je logic, akhe taoh wo chung je chini bai problem ong, Kaubru bai je Kaubru rao bsa problem ong tong, basa goto babe yo problem mane bchilai ya ni problem, bchi nma ni problem ong tong, abo brao kaham khe si ya ba ye saphi nma ni keha opportunity ong ye tong mi sei. Abo no chung ha ni brouh no je saphinai rao ni thing yo chung clarify khe mchu ou. Bodei khe ye chung mile ya ongmo ni ba ye best example chung timaimo khe, Kauborok bai Kaubru Bible ni ma soilaimo wo chung best example khe timai ou. 1986, 87 bosi rao wo brao ni Kauborok Bible brao Christian ni keha scripture, Kauborok Bible brao baihkhouh ri ha. Bible Smai Kuthar hing ye baihkhouh ri ye tong ye pho, chini Bru rao abo Kauborok Bible bai khe ye Bru rao bchi paimai ya ongmo ni baoh ye, maximum kauthai chung hingphlaimo dei khe ong ya ongmo chung mai mi. 1990 yo khe chini Bru rao Kaubru bai khe ye Bible rao pho chung tuikhouh ye se chole le ma tong ou. Brao bai kau juda ongmo ni baoh ye, brao ni Bible no Kauborok Bible tong ha lei hing ye chung tuimai ya, chung chole mai ya. Ongba ye Kaubru Bible chung ma tuikhouhlai ha. Bodei khe ye chini Kaubru kau kapaimo tongmo dei baoh ye no, tongmo dei yo. Bodei khe ye chini Kaubru kau kapaimo tongmo dei yo, Bhagavad Gita pho Kaubru bai khe ye tuikhouhlai ye porelaipai ye ma tong ou. Chung taoh wo Kaubru bai Kaubru no juda khe ongmo ha manang ni je confusion ong tongnai, Kaubru bo le Kaubru ni keha kaumung sei hing ye je mchi tongnai, brao ni thing yo chung sakhouh ni nai ou, Bru Sahitya Academy rao chung sakhouh ni nai ou. Ong mi nrao taoh wo khna nai di, bo kauthai rao thangha de klái, mde mchi similarities de tong, nrao sisa nijer ni thing yo sungkhlai nai di. Kaubru bai khe chung achu hing ou, English bai father's father, grandfather jeta chung hingmo, abo no Kaubru bai khe thagu hinglai phi ou brao. Achoi hingmo father, mother's mother, chung grandmother hingmo, grandmother se English bai hingmo, Kaubru bai khe nana hinglai phi ou. Hing khe kau uaingsa bai khe thakuma. Abo dei khe ye apa hingmo, father no khe chung apa hing ou, akhe Kaubru bai khe babu hing ou, kau uaingsa bai khe baba hing ou. Bodei khe no chung mai chámo mairang, mairang no khe English bai khe dish, dish hing ou. Abo dish no Kaubru bai khe chung mairang hingmo zaga wo brao khe piang hing ou. Abo piang thala, kau uaingsa bai khe thala hinglai phi ou. Abo dei khe ye kormo, moi sungcha phuh wo je colour rimo kormo, abo kormo no English bai khe turmeric hing ou. Abo turmeric no chung khe kormo hingmo zaga wo Kauborok bai khe sutoi hing phi ou. Hing khe kau uaingsa bai khe holud hing ou. Bodei khe kaohlaimo rao tong ou. Tre khnalai phi di. Sluh, sluhmo, restless. Abo no Kauborok bai khe chung sluhmo hing hing tong thing yo, brao khe mirik hing se salai phi ou. Mirik. Nrao pho choung nai di, bro sluhmo hingmo kauthai, bro mirik hingmo kauthai similarities de tong. Abo mirik hingmo kau uaingsa bai khe chonchol hing hing yagmo no brao mirik hing ou, chung khe sluhmo hing phi ou. Abo dei kheno kauphi, kauphi no, lai, kauphi, abo no Debbarma kau ba Kauborok bai khe tatal hing phi ou. Mitha kotha hingmo jeta. Hing khe saja, chung khebu afternoon ba noon no khe saja hing ou. Abo no khe, abo chung saja hing tongmo zaga wo Kauborok bai khe dipur, dipor hingphi ou. Hing khe kau uaingsa bai khe dupur hing ye bchiri yag ou. Abo dei khe ye burkong, burkong no khe sor, SHORE, sor, burkong, chini Kaubru bai khe. Kle tui tui omo zaga ni, zaga no bujaimo, burkong. Abo burkong hing tongmo zaga wo kau uaingsa bai khe, Kauborok bai khe kinar, kinar hingphi ou brao khe. Hing khe kau uaingsa bai khe kinare, bodei khe se hinglai ou brao. Hing khe khathoimo, belief hingmo manoi, khathoimo. Chung khathoimo hing sa tongmo zaga wo brao, Kauborok bai khe poito se hinglai phi ou brao khe. Hing khe abo no khe kau uaingsa bai khe biswas, biswas hingmo manoi. Hing khe arak, chini Kaubru bai khe wine no khe arak chung hing ou. Chung arak hing ye pha ye salai tongmo zaga wo, chini kauthai akhemo zaga wo, brao khe chuak, chuak hing ou brao khe. Hing khe abo no kau uaingsa bai khe mod hing hingmo ma. Bodei khe se souhlai ya ongmo, kthalai ya ongmo, words wo juda onglaimo rao chung nuhlai tong ou. Akhe moirima, chámo moi, moirimi. Moirima no ladies finger no hingmo na. Ladies finger, moirima chung hinglai tong ou. Moirima chung hing ye saphlailai tongmo zaga wo Debbarma kau rao, kau bai khe deroso hing se brao le sa ye mchilai phi ou. Hing khe deroso no khe bo bendi hing kau uaingsa rao, uaingsa kau bai bendi hing hingmo, ba deros hingmo rao pho akhe brao salai ou. Hing khe jogra, chung safety pin, safety pin no jogra hingmo, chung khe Bru rao khe jogra, jogra se hinglai phi ou. Abo no brao khe safety pin khe safety pin no hing phi ou brao pho. Hing khe kau uaingsa pho safety pin no hing ou, khe Kaubru le jogra se hing phi ou abo no khe. Hing khe krathungmo, jeta English bai khe prank, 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 krathungmo. Chung krathungmo hing ye chung salai ye mchilai tongmo zaga wo, Kauborok rao khe abo krathungmo no chengra, chengra se hing phi ou. Hing khe kau uaingsa bai khebu koutuk, koutuk hing phi ou brao khe. Abo dei kheno base, thin, base khe no ma manoi. Chung base hing ye salai ye mchi, chini Bru rao bsing yo chung salai ye mchi tongmo zaga wo, brao khe patla, akhe hing ye mchilai phi ou brao khe. Abo dei kheno brao khe khamphlai, khamphlai no chung, khamphlai, khamphlai hing ye achouhthai no chung Bru rao khe hinglai phi ou. Bodei khe sa ye chung mchilai tongmo zaga wo, Kauborok rao khe khamphlai no pira se hing ye salai ye mchilai phi tong ou brao khe. Abo kau uaingsa bai khe piri pho hing phi ou brao. Ong khe taubak, butterfly no, English bai khe butterfly, butterfly no chung taubak, taubak hing sa ye se mchilai tong ou. Kintu chung bodei khe mchilai tongmo zaga wo, Kauborok rao khe, brao khe larima hing se salai ye, mchilai ye ma tongphi ou brao kching brao wo. Ong khe abo no projapoti hing ye Bangla bai kheno salai phi ou. Uang, uang hing chung hing salai ou, jeta English bai window hingmo, window, uang. Abo uang no brao chung khe uang, uang hing se chung salai mchilai tong ou chung ching chung wo le. Bo se abo Kauborok bai brao salai mchilaimo khe tailam, tailam hing se brao mchilai ou, TAILAM khe chung sa ou, bodei khe tailam hing sa ou. Janala, janala no chung mchilaimo. Bodei khe ye tre gbangma ojosro lekha rao bai soi ye salai paima rao le to, abo to sombhob pho ong ya, ang bai pa ma sapai mai ya. Ong mi, lekha rao bai le chung soipai mai ya, bodei khe ojosro kauthai tong ou je brao bai chung dissimilarities ongmo, similar kroi akhe ongmo. Bodei khe ye gbangma hazar hazar lakh lakh kauthai juda ongmo mailaimo rao tong khna. Ek somoi yo, Government of India, je Bhasha Research and Publication Centre, Baroda, Gujarat, volume number 28 ni part 2 wo, People Linguistic Survey of India ni boi ni deing yo scholar sakhouhmo rao tong ou aro wo je, Kaubru le keha language sei, ang bo eno, bung le keha Kaubrouh ni keha dialect ongsoingmai ya hing ye sanangmo rao tong ou, abo rao wo. Bodei khe gbangma difference rao, fact and factual rao mailaimo no tong khna aphuh wo pho. Ong be chung taoh wo problem khe onglai tongmo pho, mchilai ya onglai tongmo pho, bodei khe mani je, literature basis wo, mane juda onglaimo ma tongmo, tongmo eno, brao pho no ma sami klái ou hing ye chung khathoi ou. Ang ba ye Kaubru le keha Kaubrouh ni dialect ongmai ya. Kaubru le keha Kaubru kaumung sei. Chung Kau Borok hingmo bai Kaubru hingmo no phai di khe taoh sisa main spai ye mchilai phi gra na. Abo khe kok hingmo khe chung joto si ou, keha language no sa ni hing ye sa mi se kok, word, kok, kok. Hing khe aro zaga wo, abo kok hingmo zaga wo Bru kau bai khe kau hing ou. Kau, language. Brao khe kok, chung khe kau. Hing khe Borok hingmo zaga wo, Borok hingmo le tma hing mi hing khe, bo khe human being, mane brouh, are hing ye sa ni hing yagmo se kauthai se. Abo thainoi kok akhe Borok no chung spai thanng khe, spai ye joto mchilaimaimo kau bai chung sa ni hing khe, language of human hing ye sa ni hing yagmo dei khe se klái ye tong ou. Ba brouh rao ni kau hing ye. Hing khe aboro phaiphi sti chini Kaubru, Kaubru, kau hingmo khebu language, chung pho abo le kau hing no hing ou, kau ya bo se, kau, kau, akhe Bru khe keha dopha ni mmung, keha jati ni mmung, aro wo chung mchimaimo khe keha community ni mmung, aro chung mchimaimo khe Kaubru means the language of Bru community. Abo khebu sahka teibo chung samo khebu Kokborok hingmo khebu language of human, language of people, language of brouh, brouh rao ni kau, abo dei khe chung mchi ou. Ong mi Kaubru bai Kokborok hingmo le, mane bini je meaning itself se gbangma denotes alada onglai ye tong ou. Tre krungha wo chung, Kokborok bai Kaubru ma solai ya, omo ni baoh ye mchilai ya, omo best example chung ti maimo tong ou. Abo khe chini Bru community rao, chung joto si ou, Reang, Bru ba Reang community rao, je Myanmar rao wo, Bangladesh rao wo, Mizoram rao wo, Assam rao wo tong ou, aro wo. Abo brao jodi se khnai yo TV ye Tripura wo Kaubrouh sanai rao bai kauma salai ri khe, thaitham kari pho brao le salai mai ya. Mane bono proman khe ou je brao Kaubru sa ou, bo se Kaubrouh bai khe sakhlai yo khe brao mchi phai mai ya ongmo tong ou. Abo se chini baoh ye Bru bai akhe Kaubrouh solai ya ong bai no brao ba mchilai mai ya ong khna le koi. Ong mi chung sa ni naimo khe bodei rao khe se chung le alada onglaimo tong ou. Ong mi je brouh chini, taoh wo, chini assembly yo je kau tuisa yag ye, joto leader of opposition party sing suru khe ye, present chief minister sing suru khe ye, akhe honourable MLA rao ching yo suru khe ye je alochona bisoi khemo ni proti yo ha koyekjon brouh Kaubru ba Kaubrouh ni bsing ni keha dialect slei hing ye je mchi kro tongnai rao no bo kauma rao no taha study khe nai di hing ye chung Bru Sahitya Academy rao, akhe sara ha manang ni je Bru rao ni ong ye chung nrao no mchi ri ni choungmo khe bo point rao no nrao taha mchi ye chung no se support khe ja di hing ye joto thing chung kabo ou.